West Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Stadium Open Hall along Matijong achiklo niphai 14 arni All Assam LP ME School Mid Day Meal Cooker Committee atum pen ningkan isi ameipi pamanpon. All Assam LP ME School Mid Day Meal Cooker Committee atum pen aningkanvang sitame ningkan isi ephong ke meipi padopon ver ason thakthaksi pining sitame All Assam apharman West Karbi Anglong Dongkamukam alongsi meipi padoponlo. Bangso ajoine along koson pensi school along tin along an ketun atum bainong kepabatponjima lapen kaprek kaprek kesung keboi alam tame chingki chethanponlo. তেও 500 টকা এই জাষ্ট বাঢ়িছে। আজি দুমাহ দিন হৈছে বঢ়া। কিন্তু আমাৰতো 2000 টকাততো এখন ঘৰ নচলে, সেইকাৰণে আমি 9600 টকা আমাৰ দাবী আছিলে। তাৰে আমাৰ আলোচনা আছিলে আৰু ইয়াত মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া যিহেতু নেকি আহিব, আমাক তুলিৰাম ছাৰে খুব সোনকালে লগ কৰি দিব আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা আৰু আমাৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতি। ইতিমধ্যে তুলিৰাম ছাৰে এই কথা কৈ গৈছে। আৰু ইয়াৰ পূৰ্বে আমি আলোচনা কৰি আমাৰ ছুপ্ৰিম কোৰ্টলৈ আমি যাবলৈ আমি আগবাঢ়িছোঁ। আমাৰ যিসকল ৰন্ধনকৰ্মী আমাৰ লগত আছে, আমি ছুপ্ৰিম কোৰ্টলৈকে আমি যাম। তাৰে আমাৰ নিয়মীয়াকৰণৰ কাৰণেও আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আমাক যিমতে কথা দিলে, যে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আমাক কথা দিছিলে যে তোমালোকে 2000 টকা এটা পাবা, কিন্তু 2000 টকাটো মুখ্যমন্ত্ৰী চাহৰ দামো নহয়, নহয় জানো? তো সেইকাৰণে আমি কেনেকৈ আমাৰ নিয়মীয়াকৰণ হয়, আমি নিয়মীয়াকৰণৰ কাৰণে খুব সোনকালে দিল্লীলৈ যাম। আৰু নিয়মীয়াকৰণৰ কাৰণে আমি আশা কৰিছোঁ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কথা দি কথা ৰাখে, যিহেতু নেকি 2000 দিম ক'লে দিলে, আৰু যিহেতু নেকি 26ত আহি Lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang tame chetongdunsi mid day meal cooker atum kesung pen kosonsi kejokponjima along cherap chetodunpo lapen non Matijong achiklo West Karbi Anglong District arlo Chief Minister Himanta Biswa Sarma nangkahumri kevang ahut tame mid day meal cooker atum aphan achiklo abainong pabatpon nangji pu chingki chethan pidunpo puta lamchak chipi tekang. Karbi Anglong la kedang mid day meal alangtum kaprek kaprek akesung, akesung Chief Minister pen, Chief Minister pen Karbi Anglong. Laso alangtum aphan kesung pen গতিকে তেখেতে যিহেতু আমাক মন্ত্ৰ ৰক্ষা কৰি আমাৰ মাজলৈকে আহিলে, তেখেতক Laso ajok All Assam LP ME School Mid Day Meal Cooker Committee atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe pajirponthu. Jaimek along aluhi sarpo aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, All Assam LP ME School Mid Day Meal Cooker Committee President Sobita Boro, Advisor Trishna Nath, General Secretary Sunil Rongpi, Dharmokanta Gogoi, Advisor lapen kaprek kaprek mid day meal cooker atum chetongdun. Neli bang nangthan dun neli ke. Nelitum kemang akam abangke nelitum 1606 aphan si nelitum kemang. Seta non anta nelitum aphan ke 2000 si suri bom lahe. Tapi pon bom lo pharo pon si nangbatpon. Seta pini arni nelitum non education minister aphan nelitum kachongong thong ke alangli kopima kanghon pen kopima ako nangpipo, neli laso alam ta kalang si pipo. Lapen isi kachihok nai mate ning karong nai mate kachiri kangtung nai alam. Nelitum CEM sir itum aphan pini mesen mesen alam itum aphan nangthan. Iphan la, ang ketun ketu apot alanglitum aphan ongtung pen poisa pon nang. Iphan ma alangtum antung tu, alam itum aphan nangpon, neli ning karong ong si neli ning kejang ning. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.